kerinana, meriah ukurta jumpa ka kita i bas PA Morianta enda. Arapken kami maka kita la kurang sada kai pe. Sope kita ndengkehken Kata Dibata, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Isehken kami bujur man bandu, Tuhan. Arapken kami KesahNdu si Badia nampati kami, i bas kami ngorati KataNdu enda. Endam kami, Tuhan, reh kami, arah AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Si jadi bahanta ibuat i bas 1 Petrus 4 ayat 7 seh 11. Bagenda Kata Dibata. Kerina si nasa lit enggo ndeher kedungenna. Dage kuasailah dirindu janah petenanglah ukurndu, gelah ngasup kam ertoto. I babo si e kerina, sikeleng-kelengenlah kam alu tutus, sebab keleng ate namburi melala dosa. Metemuelah kam alu la jungut-jungut, sekalak-sekalak selaku pengurus si mehuli i bas pemere Dibata si pelain-lain e, si berekenNa erpalasken lias ateNa, arus nggunaken pemere e guna kiniulin kalak si deban. Kalak si ngerana, ngeranalah alu kata-kata si tempa-tempa rehna i bas Dibata nari. Kalak si nampati, isampatinalah kalak alu gegeh si bereken Dibata man bana, gelah i bas kai pe ipuji kalak Dibata arah Yesus Kristus. Ia me si mada kemuliaan, kuasa seh rasa lalap. Amin. Kekelengen ni Dibata. Adina jore kerinana i tengah-tengah geluhta enda. Ekonominta jore, anak-anakta kerina mehuli, usahanta lancar, kesehatenta la lit masalahna. Adina kerina akapndu jore, ise gia mabeluh nge akapndu, ia i tengah-tengah kegeluhenna enda banci cirem meriah ukurna. Tapi adi akapndu iayak-ayak kita nggeluh, keadaan ekonomi sangat sulit, la terjeng e keselamatan jiwa terancam. Uga dage akapndu ninta i bas ngalaken situasi e? Banci nge akapndu i tengah-tengah keadaan situasi yang berat ini, kita memuliakan Tuhan dalam hidup kita. Kekelengen ni Dibata, i bas wari enda, Kata Dibata mulihi ningetken kita, guna mpegegehi kita i bas situasi keadaan kegeluhenta. Banci jadi labo kita iayak-ayak erkiteken kinitekenta, tapi kita iayak-ayak kerna kebiaren si sedang mengancam hidup kita, terlebih dalam pandemi COVID-19 enda. Tapi nina temanta, ncidahken kemulian Dibata i bas kegeluhen. Di dalam situasi yang sedang berat yang kita hadapi, kita diajuk guna banci ncidahken kemulian Dibata bas kegeluhen. Uga maka kita banci ngasup ngelakukensa? Si pemenana nina i jenda, e me, segelah min kita tengah-tengah geluhta, kerinana si nasa lit enggo ndeher kedungenna. Dage kuasai dirindu, janah petenanglah ukurndu, gelah ngasup kam ertoto. Ertina kekelengen ni Dibata, Petrus ngajuk perpulungen tupung paksa si e, kerinana nandangi ndeher waktuna, si ngatakensa bahwa lanai bo ndekah waktuna i bas Kristus reh pedua kaliken. E maka, dage kuasai dirindu janah petenanglah ukurndu gelah ngasup kam ertoto. Ketenangan hati, juga kengasupen kuasai diri. Si erbahanca si tuhuna tenang kal kita i bas cerita man Dibata, i bas pertotonta. Tapi adi sangana kita birawanen, lalap kita mbiar, ras lalap kita sedih, si tuhuna ketertekanan batin dalam diri kita e, yang akan membuat kita banci jadi kurang mampu di dalam bersyukur dalam doa kita. E maka nina, "Kuasai dirindu, peteneng dirindu." Artinya bukan mengatakan tidak ada masalah, tidak ada pergumulan, tapi justru dalam pergumulan yang berat e, peteneng dirindu gelah ngasup kam ertoto, gelah ngasup kam nurikenca man Tuhan, gelah ngasup kam mindo penampat man Tuhan, gelah kam ngasup memasuki hadirat Allah di dalam situasi yang berat e. Segelah alu bage i tengah-tengah kegeluhenta, arah pertotonta e erbahanca tambah terus gegehta. Si peduaken nina, segelah min i babo si e kerinana sikeleng-kelengenlah kam alu tutus, sebab keleng ate e namburi melala dosa. Ada kasih guna banci ncidahken kemulian Dibata bas kegeluhenta, lit kekelengen, sikeleng-kelengen alu tutus. Banci nge kapndu sibayangken i tengah-tengah sada perpulungen. Adi bas perpulungen e pe lalap misalna si erubati sada ras si debanna. Tentu la jadi kemulian man Dibata arah kinipulungen e. Sikeleng-kelengenlah kam alu tutus, si erbahanca namburi melala dosa. Ertina kekelengen ni Dibata, dari kasih yang diberikan, si anu memberikan kasih, lit pe kekurangen i tengah-tengah perpulungen e tertutupi. Si erbahanca dari persekutuan itu akan termulia, teridah kemulian Dibata, yang nampak adalah kasih. E maka kekelengen ni Dibata tengah-tengah kegeluhenta, tengah-tengah kegeluhen perpulungen. Mari kita saling engkelengi, sikeleng-kelengenlah kita. Segelah alu keleng ate e melala dosa, si namburi melala dosa. Si peteluken, metemuilah kam alu la jungut-jungut. Ya, adi kata metemui enda berarti suka untuk berkunjung kepada orang lain, teman kita. Tapi alu la jungut-jungut. Artina kekelengen ni Dibata, kita metemui e alu dem keriahen ukur, dan kita datang untuk membawa kebahagiaan bagi orang lain, memberikan, mentransferkan hal yang positif, kekuatan baginya di dalam kita berkunjung. Labo ka kita berkunjung guna jungut-jungut man bana, kam bagenda, kurang enda, yang membuat dia akan semakin letih di dalam kehidupannya. Si peempatken, sekalak-sekalak selaku pengurus si mehuli bas pemere Dibata, si berekenna erpalasken lias atena arus nggunaken pemere e guna kiniulin kalak si deban. Ertina kekelengen ni Dibata berbeda akan pemere Dibata man banta kerinana. Tapi adi sipergunaken e guna kiniulin kalak si deban, i je kita enggo ncidahken kemulian Dibata tengah-tengah geluhta. Saja ngenca maun masalahna dah kam i bas dirinta, turah maun karena keegoisenta, bage pe turah maun akan kesombongan dalam diri kita. Siakap maun si lit bas kita e la erkiteken pemere Dibata, la erkiteken lias ate Dibata. E makana bangga kita dengan apa yang kita miliki dan kita merasa rendah kepada orang yang tidak memiliki apa yang kita miliki. Adi bage, la jadi kemulian man Dibata akan sikap nggeluhta. E maka kekelengen ni Dibata alu bage ngajuk kita bahwa kerna pemere Dibata si pelain-lain e erkiteken lias atena si berekenna man banta, sipergunaken guna kiniulin kalak si deban, segelah alu bage Dibata ermulia arah kita. Si pelimaken nina i jenda, kalak si ngerana ngeranalah alu kata-kata si tempa-tempa rehna i bas Dibata nari. Ini luar biasa. Adi kata-kata si tempa-tempa rehna bas Dibata nari, berarti kata-kata yang penuh dengan hikmat. kata-kata yang meneguhkan orang yang sedang di dalam suatu keputusasaan. Kata-kata yang menghiburkan orang ketika orang itu dalam duka. Kata-kata si tempa-tempa rehna bas Dibata nari. Artinya setiap orang yang mendengarkannya, dia akan mendapatkan suatu kekuatan di dalam perkataan ini. Berarti dah kam i bas kita mpesehsa, la sipeseh saja sesuai dengan sura-suranta, tapi sipeseh sue ras sura-sura Dibata i bas kecibal teman-temanta e. E maka kekelengen ni Dibata, alu bage arah perkataan kita, ermulia Dibata. Ola arah perkataan kita, curna gelar Dibata. Bage ka pe si terakhir nina i jenda, segelah min kalak si nampati isampatina kalak alu gegeh si ibereken Dibata man bana, gelah i bas kai pe ipuji kalak Dibata arah Yesus Kristus, ya. Jadi ise pe si nampati sampatinalah kalak alu gegeh si ibereken Dibata man bana. Artina ketika dia menolong, nampati temanna, nampati kalak si deban, igejapna, rehna erkiteken gegeh i bas Dibata nari. Em erbahanca makana jadi kemulian man Dibata. Encidahken kemulian Dibata i bas kegeluhen, berarti dah kam arah sikap nggeluhta. Arah kai si lakoken man kalak si deban. Arah kai si kataken man kalak si deban. Arah i je me teridah karna kemulian Dibata i tengah-tengah geluhta. E maka kekelengen kami kerina kita Moria. Ya, amin pe si tuhuna labo si angka ndikan rehna Yesus pedua kaliken. Tetapi dengan kita mengingat bahwa akan datang Yesus pedua kaliken dengan waktu yang kita tidak tahu, e membawa kita banci mengubah akan keterburu-buruan kita, si erbahanca la kita ertoto, akan mengubah sikap kita di dalam mengasihi orang si mungkin alu mekarus selama enda, si lakoken alu si keleng-kelengen, si banci mengubah akan nada bicara kita kepada orang lain, si mungkin selama enda suka hati kita saja berbicara. Tetapi karena kita memahami, mengingat Yesus akan datang kedua kalinya, mengubah cara kita untuk menyampaikan pesan kepada orang lain melalui perkataan kita. Jadi kekelengen ni Dibata, biarlah dari perbuatan kita, perkataan kita, sikap kita, tengah-tengah geluhta, encidahken akan kemulian Dibata, janah alu bage anak-anakta pe banci ngusih akan sikap hidup kita, si ncidahken kemulian Dibata arah sikap-sikapta kerinana. Amin. Ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur ning kami man bandu Tuhan i bas katandu si banci dengkehken kami. Kam si nampati kami guna ngelakukensa, gelah kami ngasup encidahken kemulianNdu i bas kegeluhen kami. Endam kami Tuhan, pegegehi kami, gelah kami pe selaku Moria kerinana ngasup kami makeken katandu enda. Arah AnakNdu Yesus Kristus reh kami ertoto man bandu. Amin.